Mandike ndibone, qale ndijonge. Ndifuna nje ukwesula apha, ndesule, ndesule, ndesule. Khawume kancinci, ngathi ndifuna ukucika. Ndiyacika ke ngoku, ndiyacika apha kweli cala, ndicika kanje. Uyabona mos kucikwa kanjani, nam ndifuna ukucika ngolu hlobo kucikwa ngalo. Mandicike, khawundixelele belunjani usuku lwakho lwanamhlanje? Imini yakho ibimyoli namhlanje? Ndicela undixelele, ndifuna ukwazi kaloku. Ndicela undixelele kaloku, ndifuna ukwazi uba ubusuku lwakho belumyoli na. Ndifuna ukwazi uba usuku lwakho belumnandi na. Khandixelele ndiyacela, ndiyacela undixelele uba usuku lwakho belunjani. Mna ke xa uvele uthule ungandixeleli uba belunjani usuku lwakho uthi mandithini ke ngoku, ngoba ndifuna ukwazi mna uba wena usuku lwakho belunjani. Belunjani? Khandixelele, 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 xelele, xelele kaloku. Usuku lwakho belunjani? Belumnandi ne? Belumyoli ne? Mandicike, cike, cike, ndibhale, ndibhale, ndibhale. Khame, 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 khame. Khame, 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 khame. Yho, hayi sana. Ndiyabona uba ngathi hayi ukhathele, ukhathele kakhulu kodwa ungabi nangxaki, ungabi naxhala. Ndiza kunakekela wena, ungabi naxhala va. Ungakulinge uzikhathaze kwawena. Musuzikhathaza va. Ungakulingi, ungakulingi uzikhathaze kwawena, kwawena, kwawena. Andifuni uzikhathaze va. Ndiyacela uphole ngokuzithoba okukhulu, ndicela uzole. Uphole, konke kohamba kakuhle, konke kohamba kakuhle. Ungabi naxhala, ungabi nakwaxhala va. Ndifuna wena ungazixhalabi kwanganto. Masithi ngapha. Jonga kaloku, jonga kaloku, jonga kaloku. Ndiphethe imibala eyahlukeneyo apha esandleni sam. Umbala omnyama, lo mbala umhlophe, lo mbala oqanda, uqanda unjani ke ngoku lona umbala xa iorenji? Uthini unjani ngesiXhosa? Andiwazi. Kodwa sanawo nombala oluhlaza kodwa sinawo nombala oluhlaza okwesibhakabhaka, nombala oluhlaza ceke, nombala oluhlaza okwengca, nombala obomvu, kananjalo kananjalo. Iyandibhida ke imibala ngesiXhosa, nondixolela okanye nindixelele ke nina uba niyayazi uba ithini ngesiXhosa, uba ithini ngesiXhosa. Into endiyifunayo ukuyenza kukungcuba apha, ndibhale kuwe. Ndakuzoba kaloku, ndakuzoba ungabi naxhala. Ndizoba wena apha mna. Andiyazi ke wena uba kutheni uzosixhalaba nje xa ndikuzobayo. Masingcubhe kwakhona kulona umbala. Unjani lona umbala ngesiXhosa bethunana? Khanindixeleleni unjani lona umbala ngesiXhosa kuba andiwazi kwamna ke sanqa. Andiwazi kwamna. Into endiyaziyo uba xa uxuba umbala omhlophe nombala ombomvu kuphuma yena. Ke uba ngonjani lo mbala ophumayo xa uxuba umbala omhlophe nombala obomvu ngesiXhosa. Ningandixeleli nge-English, ndiyawazi uba unjani nge-English. Uyava? Masingcuphe, ngcuphe, ngcuphe, ngcuphe. Masixube le imibala iqanda. Lona. Ingathi uqanda kakhulu, lona uqanda kancinci nje. Maske sincuphe kuyo sibone uba kophuma ntoni kule nto siyizobayo. Sizoba ntoni kanye kanye? Xelele, khandixelele. Andiyazi le nto siyizobayo kodwa ke izawuphuma noba yintoni le siyizobayo izawuphuma wena ungabi nakwaxhala. Sincuphe phi? Sincuphe lona uBohle. Khawundixelele, lona unjani ke wona? Nawe ndiyawazi ngesiNgesi, ndiyawazi ngesiNgesi. Ndifuna undixelela ngesiXhosa mna, unjani? Khandixelele nina niwaziyo kuba imibala endiyaziyo mna yimibala ebomvu, emhlophe, eqanda, emnyama, eluhlaza, emdaka, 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 emdaka. Uyawazi umbala omdaka uba ngonjani? Ngonje, uyabo? Le ngumbala omdaka ke lo. Ngumbala omdaka lo. Andifuni kwamna ukuthetha kwanto yesiNgesi, sebenzisa kwagama lesiNgesi. Kodwa ke for if uwazi, uba uwazi unjani umdaka ke lo mbala. Ubungawazi uba umbala omdaka ngumbala onjani. Masise kulaa mhlophe sincophe kuwo, sise nakulaa mnyama sincophe kuwo. Apha phezulu ndifuna apha ezantsi, masenze lo mnyama apha ezantsi. Sincophe kwakhona senze lo mnyama apha ezantsi. Sizawuxuba nomphi ke ngoku? Masixube lo mhlophe. Asizukuxuba ncam ncam ncam, sizawuzoba apha phezu kwalo mnyama ngalo mhlophe. Masenze ke ngalo mhlophe apha ngaphezu kwalo mnyama, uyabo? Iyaphuma le nto siyenzayo, masizobe umhlophe, uyabo? Mhlophe, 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 mhlophe. Masixube nalo mdaka ke umbala, sixube nalo mdaka. Ayikho mdaka ncam lo kodwa ke andiyazi uba ndizawuthi ngumbala onjani ke, sobe sisebenzisa umbala omdaka okwangoku. Kodwa ndiqinisekile wena uyawazi uba umbala omdaka ngumbala onjani, andithi? Uyayazi? Hee, kunini ndagqibela ukusebeza? Kunini ndagqibela ukusebeza? Ndasoloko ndithetha kancinci ndithethela ezantsi, andisasebenzi kwamna. Funeka ndisebenzile bethunana, funeka ndisebenzile. Sincobhombe, masiyixube nale lihlaza ne. Ndiyathanda xa ndizixubile mna, xa ndizixubile ngoba andifuni ukusebenzisa enye emveni kokuba enye ndingakwazi uyisebenzisa, uyabo. Kodwa xa ndizixubile yonke into iphuma kakuhle ngoba ndizixubile. Masizixube. Ndizoba ntoni kanye kanye? Ndizoba umthi ne. Xa ndizoba umthi mandisebenzise lena imdaka apha and then koko ndizoba amagqabi ke ngoku. Amanye amagqabi aluhlaza kakhulu, amanye amagqabi aluhlaza nje kancinci kuba asakhula asemancinane wona. Amdaka kakhulu. Okay, and then koko yintoni ekhulayo? Yintoni ekhula kulo mthi? Ngama-apile abomvu, ngama-apile abomvu. Nantsi ke, nali iapile lakho lokuqala elibomvu. Masizobe elinye iapile elibomvu. Ngaba ngama-apile aphuma emthini, ayakhula sana la ma-apile. Nanga ama-apile, nanga ama-apile, akhula emthini la ma-apile. Yintoni enye eshotayo? Singazoba ntoni kanye kanye? Into efuneka siyizobile ke ngoku kuphantsi, kuphantsi, kuphantsi. Awona mbala usondeleyo kuphantsi. Xa ndixubile na yomibini izawuzama nje uba ngathi mdaka. Mandixube lena imibala yomibini ngcwabhe apha kweli cala, ndenze phantsi. Hayi kodwa ke mandingcwabhe nalapha kancinci, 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 kancinci nje. Ndithi, ndithi yha, ngathi ngumhlaba ke ngoku, umhlaba unje, uphumile umdaka kanje, umhlaba onjalo kwayena kuqala. Uphumile ke ngoku lo mbala bendiwufuna. Yintoni enye endizayizoba? Amanye amagqabi awe phantsi, andithi? Lana wephantsi mandisebenzise lona umbala. Asandukuwa wethu, asandukuwa bekugqutha, kugcwele umoya, ubhudla nje umoya. Xa kugquthayo okanye amagqabi ayawa kodwa awe aseluhlaza, aseluhlaza wethu amagqabi. Ambalwa nje seyitshwencile, akho mangako kodwa atshwencileyo amabala, amagqabi yani ndithetha loo nto. Ayikho ngako seyitshwencile amagqabi kodwa yaqonda. Kodwa masithi kanje bekhona la magqabi atshwencileyo ukuze kube into icace uba ingathi uzoba into eyiyo kanye kanye. Azobe isibhakabhaka ke ngoku, masobe isibhakabhaka. Ihlaza kakhulu ke lona umbala, uhlaza kakhulu kodwa ke lanqanqaza ilanga ne, liyanqanqaza ilanga nalesi sibhakabhaka sakho kodwa khona kukho namafu. Khona namafu ke, masizobe nje. Sebenzisa nalo mbala umhlophe ukuze acace kakuhle amafu akho, uyabo? Uyabo, sixube umhlophe. Masiphinde sixube naleli luhlaza okwesibhakabhaka, sixube namafu wethu amhlophe. Ewe, nanga amafu akho ndiyawabona. Yintoni eshotayo? Uyabo, uyasibona isibhakabhaka sakho nasi apha isibhakabhaka sinendawo emhlophe apha amafu akho. Yonke into ihamba kakuhle. Emveni koko sazoba umthi wakho. Hayi sana umthi wakho uyakhula kakuhle. I mean uzoba umthi omkhulu kakuhle. Nanga namagqabi akho ame kakuhle aluhlaza kodwa ke bekugqutha ndiza umoya lakubhurhuza kwandawo. Ngoku ke amanye amagqabi awa phantsi. Siyawabona ke nala magqabi awe phantsi nanga kule ndawo. Amanye aluhlaza kodwa amanye atshwencile kodwa okusalayo kodwa umthi wena ushiyeke esenamagqabi aluhlaza ngoba aqinile lahlaza, khule kakuhle. Laseyitshwencile bevele ezowa noba umoya ebengekho noba bebekhona bezowa kodwa ke kube bhudle kakhulu umoya awile. Kodwa ungabi naxhala kokhula amanye amatsha wethu amagqabi nangona kubhudle umoya kulana amatshwencileyo ukuze akhule kakuhle umthi wakho, akhule edlamkile. Sayizoba ke nama-apile akho apha abomvu. Uyawabona mos ama-apile wakho? Andithi, andithi uyawabona ama-apile wakho? Nanga ke ama-apile wakho. Hayi sana, nangona lo moya ebebhudla kakhulu okusalayo akaziwanga tu iapile sana. Icacile uba udlamkile umthi wakho. Icacile uba uyawunkcenkceshela. Andithi uyawunkcenkceshela? Udlamke kakhulu umthi wakho. Uyawunkcenkceshela sana, uyawunkcenkceshela. Benditshilo uba liyanqanqaza ilanga kodwa uba unkcenkceshele ke umthi wakho nangona linqanqaza, masilizobe ke linqanqaza. Sithathe apha nali ilanga lam ndithi, ndithi ndenze ezaa ntlantsi zelanga. Uyazibona ezaa ntlantsi zelanga? Ndenza zona ngoku ezaa ntlantsi zelanga. Qha andiyiqondi kakuhle le nto yeentlantsi zelanga ngoba lona umbala akagqamanga kakhulu. Umntu ndizothi uthani na? Akekho ceke kakhulu, akekho qanda kakhulu. Masizame ukuwuxuba nalo. Ndiyalithanda ke lona nalo, uyabo. Masixube ezi zombini. Masixube ezi. Ingathi iyazama, ingathi iyazama kodwa masizame kulo agqame kakhulu. Masenze kulo agqame kakhulu umbala. Uyalibona ke ilanga nalo ke, nalo ke ilanga sana. Hayi ke uyazibona ezi ntlantsi ndizizobayo? Uyazibona ezi ntlantsi ndizizobayo? Hayi ke liyanqanqaza eli, liyacaca uba likhupha intlantsi emanzini ligqatsa ubhobhoyi. Uyabo? Ha-a, lelona lilungileyo ke eli langa. Ndiyalibona kakuhle ligqatsa ubhobhoyi, likhupha intlantsi emanzini, liyatshisa. Kodwa ke unkcenkceshele umthi wakho nama-apile wakho asakhula kakuhle. Bendirhalela ukuzoba nawe kodwa usikhe iapile emthini. Urhalela ukuzoba usikhe iapile emthini wena? Ndifuna ukuzoba usika apile emthini. Ndikuzoba ngolwaa hlobo sasizoba ngalo sisebancinci ngoba andifuni ungathi heyi ndibonakalisa kakuhle kakhulu italente yam apha, yabo. Mandenzele ezantsi, uyabo, yonke loo nto ndenzele ezantsi, ndingabonisi kakhulu italente yam kuwe. Hayi ke, nantsi intloko yakho. Ah, nanku umqala, sizobe neengalo zakho. Nantsi nengalo kweli cala. Oh, naso isifuba nesisu. Ah, masobe imilenze ke neenyawo, imilenze neenyawo kweli cala, imilenze neenyawo. Kodwa esi sandla sakho, kutheni ndizobe kanje ingalo nengalo? Fanuba uphethe kweli cala, ingalo iwile, ayiwanga, isiphantsi, ijonge ezantsi, ibambe ibhaskithi, yabo, ibambe ibhaskithi. Nantsi ibhaskithi, ibambile. Nazi izandla, isandla sakho, nantsi iminwe yakho, ibambe ibhaskithi, iqinise ngqi ngoba ayifuni ibhudle nomoya. Emveni koko ndazoba kweli cala ingalo, yabo, nantsi yenyukile, nantsi yenyukile, ibambe lo gwava. Kutheni ndizothi ibambe ugwava nje? Cinga ugwava apha engqondweni. Ibambe iapile, ibambe iapile. Ingxaki uba ndicinga ugwava ngoba kwakugcwele imithi yokugwava ekhaya. Ngoku ke into esasiyikha emthini kwakungugwava. Sasingafani sikhe iapile emthini ngoba sasingenawo umthi weapile. Ngoku xa usithi yikho into ethile emthini, ingqondo yam icinga ngalaba gwava sasidla ngobakha emthini ekhaya. Yayiqonda loo nto? Kodwa ke sisithe ngumthi weapile lo, asikwazi ukujika sithi ngumthi wegwava. Ya, asikwazi tu ukujika sithi ngumthi wegwava, sesithe ngoweapile. Jonga ke ho, nanku umthi weapile. Isandla sakho, masobe isandla sakho, usivulile isandla sakho, jonga. Izotywa njani isandla? Uthi kanje, uthi, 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 uthi. Sivulile isandla sakho, ufuna ukunqakula nje, unqakula nje iapile. Uyikhe emthini iapile, nanku ke uyayinqakula iapile yakho, uyayikha emthini, unqwaze isinqwazi, kodwa ke asikho sentlongo isinqwazi. Nasi siphaphatheka nomoya, nasi siphaphatheka nomoya isinqwazi. Nizoba nomoya ke ngoku lo phaphatheka nesinqwazi. Nasi isinqwazi sakho. Uthi ke ngoku, yho, isinqwazi sam saphaphatheka nomoya, isinqwazi sam saphaphatheka nomoya. Nasi isinqwazi saphaphatheka, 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 saphaphatheka. Umoya wathi hutshu, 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 umoya. Sigqiba saphaphatheka, saphaphatheka, waphinda wabuya waza kweli cala umoya, hutshu, hutshu. Waphinde wasithwala sana, umoya uye wasiphusha. Afuna ukusiphusha. Umoya uye wasityhiliza sasuka entloko. Wabhudla umoya sasuka entloko. Waphinde wabhudla kwakhona umoya. Into engaqhelekanga uba bhudlele kwelinye icala. Njengoba ebhudlela ngapha, waphinde wabhudlela kwelaa cala besuka ngakhona. Yho, yinto enjani leyo? Umoya uyabhudla aye kweli cala. Emveni koba ebhudlile waya kweli cala, uphinde wabhudla waphinda kweli cala ebevela khona. Kwenzeka isimanga sokuba isinqwazi esi sibe sibhudla simka nomoya. Hayi sana, saphinde sabuya. Sothi entlokweni yakho. Phinde wasithwala, abunaxhala. Asihambanga nomoya ke isinqwazi sakho ngoku. Phinde wasithwala ndithi. Yintoni enye? Unxibe ntoni? Unxibe ntoni? Ndikuzoba imilenze neengalo nentloko, yonke loo nto. Masujonga namehlo ke, nanga namehlo akho, nantsi nempumlo, nazi neendlebe, nanku nomlomo. Uncumile kaloku, uncumile, uncumile. Kukho ama-apile wakho emthini, ama-apile wakho abomvu tshwe sana ngoba umntu wakho udlamkile. Yonke loo nto, yonke loo nto, yonke loo nto. Yintoni eshotayo? Yintoni enye eshotayo? Ndizayizoba. Uncumile, unxibe ntoni? Andiyazi ke uba ngumbala onjani lo unxibe. Masikhe sixube yonke le mibala, sixube yonke le mibala, sizobe into oyinxibileyo. Sizobe uyinxibileyo, nantsi oyinxibe ngaphezulu ngasentle, nantsi oyinxibe apha ngasentla. Masiphinde sixube, sixube yonke le mibala, sayixuba nje kube yonke loo nto oyinxibileyo ibikhona kule mibala, uyaqonda? And then sifake apha ezantsi ke ngoku. Into enxibe ngasezantsi, unxibe kanje ngasentla, nantsi oyinxibe ngasezantsi ke ngoku. Sibonile sewunxibile, uthwele nomnqwazi wakho, uphethe nebhaskithi yakho, ukha iapile emthini. Nangona ibhudla umoya, sibhudlile saphaphatheka nomoya isinqwazi sakho, kodwa uphinde sabhudla waya kwelinye icala, kweli cala ebesuka kulo umoya, waphinde wasinqwaza kwakhona isinqwazi sakho. Hayi sana, unethamsanqa, uyayiqonda loo nto? Uzibona unethamsanqa? Isinqwazi sakho besizophaphatheka nomoya, uba besizophaphatheka nomoya bezonyanzeleka ubeke ibhaskithi yakho phantsi, ufake iapile le ubusanda ukuyikha emthini uncumile, ubaleke uleqe isinqwazi, ubaleke uleqe isinqwazi, uphaphatheke nomoya nawe. But ke siyavuya, siyavuya kakhulu uba ithamsanqa lenzeka waphinda sabuyela kwakhona kwisinqwazi. Siyaqonda laa nto, unethamsanqa. Hayi sana, hayi sana unalo, andifuni uxoka. Hayi unethamsanqa, unethamsanqa elikhulu ke futhi. Kanti uyasiqonda nawe, ube kanti uyasiqonda nawe. Masiphinde sijonge ke, masiphinde sijonge ke, masiphinde sijonge. Khame kancinci, khame kancinane, ndifuna ukubona nje. Ndifuna ukubona nje okomzuzwana, khawume kancinane. Hayi, ndigqibile ukuzoba ke ngoku. Uyazibona uba ndikuzobe kanjani, yabo? Nantsi, ndikuzobile. Nanku umthi wakho oluhlaza ceke onamagqabi awo nama-apile abomvu. Kodwa ke apha phantsi kukho ingca nomhlaba namagqabi awileyo kwakubhudla umoya, kubhudla umoya, kubhudla umoya. Kwawawile amanye amagqabi. Kula magqabi awileyo khona aluhlaza, kula magqabi awileyo khona aluhlaza. Amanye amagqabi awileyo ngala atshwencileyo, la atshwencileyo atshwence njani umbala wayo? Umdaka, ufana nombala womhlaba. Bona umbala womhlaba utheni? Umdaka. Emveni koko saba nantoni enye? Emveni koko kwaba khona wena, kwaba khona wena uphakamise isandla ukha iapile, ukha iapile, ukha iapile. Ungakulingi usenzele isimanga sika-Adam noEva, kodwa ngumthi wakho lo. Khawuxelelwe uba ungaze ungatyi kulo mthi wena, khawundixelele uba uze ungatyi kulo mthi and wakhiwe utyalwe nguwe lo mthi kwaye unayo imvume yokuba ukhe la ma-apile wawo. Awufuni ukuphinda laa nto yayenziwe nguAdam noEva kuba ngesikho lapha ngoku kule ngxubekavange sikuyo if bengayenzanga laa nto bebeyenzile. Ngoku ke wena ukha ama-apile wakho kakuhle nje, ukha ama-apile wakho kakuhle. Bethini ibhaskithi yakho, nantsi ibhaskithi yakho, uyayibo? Uyabona ibhaskithi yakho yenziwe ngengca, yenziwe ngengca, iphothwe yaphothwa yaphothwa, iphothwa ngengca ibhaskithi yakho. Ayisentle sana, ayisentle, ayisentle sana. Uyakha, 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 uyakha ama-apile emthini. Umoya ebezama ukubhudla, ekubhudla nesinqwazi sakho, kodwa ke wasinda kuba uphinde wabhudla waphinda apho ebevela khona. Saphinda sathi wasithwala isinqwazi sakho sana. Awunaxhala sokubaleka, sokubaleka uleqe isinqwazi sakho ngoku asikho, awunalo elo xhala, awunalo elo xhala, awunalo tu ngoba uphinde wasithwala isinqwazi sakho. Unxibile ke sana, unxibile sana, uyabhudla kumoya, uyabhudla, ubhudla, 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 ubhudla. Waphinde wayeka, waphinde wayeka. Ilanga ligqatsa ubhobhoyi, ligqatsa ubhobhoyi, uyalibo? Neentlantsi and zizobe kanje iintlantsi, ndizobe kanje iintlantsi zelanga ezikhupha iintlantsi emanzini, ilanga elikhupha iintlantsi emanzini. Emveni kokuba ndizobe ilanga elikhupha iintlantsi emanzini, yintoni enye endinayizoba? Yintoni enye endinayizoba kanye kanye? Yintoni? Isibhakabhaka, isibhakabhaka siluhlaza, siluhlaza, sinamafu, sinamafu, sinamafu kodwa sinamafu amhlophe kodwa siluhlaza sona ceke, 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 ceke. Ilanga liyatshisa, uyekile ukubhudla umoya. Uyayiqonda loo nto? Uyekile ukubhudla umoya, uzipholele, isibhakabhaka siluhlaza, ilanga ligqatsa ubhobhoyi. Wakha iiapile zakho, wakha, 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 wakha. Kukho amagwava ngoku, kukho amagwava, kukho iiapile. Ukha iiapile zakho, ukha amagwava akho, uyazikha iiapile nquthu, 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 doncu, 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 doncu. Uyazikha emthini, uyazikha emthini, uzifake ebhaskithini yakho, uzikhe emthini, uzifake ebhaskithini yakho, uzikhe emthini, uzifake ebhaskithini yakho, uzikhe emthini, uzifake ebhaskithini. Bhakethini, sibovu tshu, bovu tshu, bovu tshu, sibovu krwe. Wazikha iiapile zakho wazifaka ebhaskithini. Ha-a, ha-a, asingomagwava la, angomagwava, angomagwava. Uba bendizoba amagwava ngendisebenzise umbala oqanda qa not obovu tshwe. Okay? Ngendisebenzise oqanda umbala ube bendisenza amagwava. Khandifuni ukwenza amagwava, bangafuni ukusebenzisa umbala oqanda kakhulu ngoba nelanga liqanda, nomthi wakho unamagqabi, amanye azama uba qanda, uyatshintsha abamdaka kulawileyo. Bengafuni sose ndibe nombala oqanda kakhulu kule nto ndiyizobayo. Ngoko ke ndaqonda uba mandizobe, uyaqonda, ama-apile ngoba ama-apile nombala nje. Uyabo? Uzoziphumela kakuhle, agqame, agqame, agqame. Nombala nombala oqanda uyagqama, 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 uyagqama. Kodwa ke besifuna umbala nje ozotshintsha izinto, agqame naye kodwa. Kodwa kumbomvu ugqamile, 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 ugqamile. Lo mbala ubomvu siwusebenzisileyo. Yintoni enye eshotayo? Ufuna ntoni ke ngoku? Khandixelele, yintoni enye eshotayo? Yha, uwakhile ama-apile wakho. Awurhaleli ukudla libe linye uve uba injani? Okanye uzowathengisa okanye uzohamba uyofaka efrijini ade abande. Uthanda udla ama-apile abandayo ne? Kodwa ungalibali uwahlamba phambi uba uwatye, ungawalibali uwahlamba, ungawulibali uwahlamba phambi uwatye. Wahlamba, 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 wahlamba phambi kokuba uwatye kaloku. Ufuna uqale uwahlamba, uqale uwahlamba. Yho, ithini into? Ikhona into ebendiyifunda ethi njengoba sine-load shedding ingathi siyaya nokuba ne-load shedding yamanzi. Njengoba i-load shedding iya ingeyombane, siya kwi-load shedding yamanzi, amanzi anqabile nawo. Ndathi yintoni na ke ngoku le sikuyo? Kodwa ke masingayicingi noyicinga leyo, uzama ukulala ngoku, andifuni ukuxhalaba ngezinto ezenzekayo ezininzi. Uyaqonda? Yho, hayi sana, ndithethe ngantoni ngoku enye? Nguwe wedwa ndixelela loo ndivayo. Abanye abantu bajamile nje, abanye bacimele baxoba. Inoba ithini le ntombazana? Inoba ithini le ntombazana? Wena ondivayo ke andiva ke, vele uphole nje, vele uphole nje. Ungabhala apha phantsi xa ungaqinisekanga ubhala ntoni, uvele uthi ndiyakuva, ndiyakuva. Ndizokwazi uba wena sowufile nakule ndawo kwaye uyandiva. Kodwa ngaba bhetele uba ungabhala ndiyakuva ufake noba buso obuncumileyo. Ndiyakuva ufake noba buso obuncumileyo. Qonda uba hayi ke undiva ncam, undiva ncam kuba abanye bathe abandiva noba ndithini, andisavuyi, andisavuyi uba ndiviwa nguwe wedwa. Ndifuna bangandiva noba ndithini, ndifuna bangandiva noba ndithini. Anditoliki tu kwanamhlanje. Kudala ndatolika, kudala ndatolika, namhlanje nje ndizixelele uba ongandivayo akandiva. Anditoliki tu sana. Yhu, ha-a. Ewe kaloku ikhona enye ividiyo le ndandiyenzile apha ndithetha isiXhosa ne, ndithetha isiXhosa ngolwaa hambo lwam ndandiluhamba ndisebhasini. Khona omnye wabhala, yhu andisarhaleli ukuva uba ubusithini, ingathi ubalisa ibali tanqa ebendirhalela ukuliva uba uthini. Ndiqonda uba ha-a belingelolakho sanqa, belingelolakho elo bali. Uba bekungelolakho, uba belilelakho ngowulivile, qha alolakho ke eli, alolakho tu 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 kwaphela. Ngoba uba ubufuna undiva ngekudala usifundisa isiXhosa ngokunini, ndafundisa isiXhosa kunini bethunana. Hayi sanqa, nofuna ukusazi ngeyisazi ngoku, hayi udlala indlalo ungasazi. Tyhini! Caba so ndoba ngupopayi ngoku yonke into ofuna ndiyitolikile, yonke into ofuna ndiyibhale ezantsi. Ha-a, thulani nithi cwaka, thulani nithi cwaka, nithi nithi cwaka, nibhale ndiyakuva ubuso obuncumileyo. Ndiyayazi ukuthi bonke undivile wena, undivile wena. Ibiyeyakho ke lena sanqa, lena ividiyo ibiyeyakho, ubundive wena, undive, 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 undive. Kodwa ke unayo nendawo engathi uthanda iindaba. Masike sithethe ngaloo ndawo. Thini uthanda iindaba nje? Uba fanele ubulele ngoku qha uthanda iindaba. Ufuna undazi uba ndithini? Ha-a, ha-a, khawucimele ulale kaloku ngoku, tyhini. Hayi nawe undenza upopayi, nawe undenza upopayi ngoku uyandihlaza kaloku. Kunini ndizama uba mawulale, awude ulale kwawena. Then ungade ulale. Ngumhlola wantoni lo undehlelayo? Yintoni lo uyenzayo? Ndiyakucela ngokuzithoba okukhulu ndicela ulale. Ndiyakucela ngokuzithoba okukhulu. Ndilambe nokulamba ngoku, ndifuna ukutya mna, ndifuna ukutya. Khawulale wena, khawulala wena, khawulale wena, khawulale wena. Ndinqwenela uba ulonwabele uhlelo lwethu lwanamhlanje kwaye uzayeka ukuthanda iindaba ude ulale. Yeka ukuthanda iindaba, yide ulale, yide ulale, yide ulale, yide ulale, yide ulale, yide ulale, yide ulale. Busuku benzolo, busuku benzolo, ulale kakuhle bethunana. Mandijonge uba imizuzu mingaphi. Ayizuba nde kakhulu ke le yanamhlanje. Andiqondi uba izokwedlula kwimizuzu engama-30. Andiqondi uba iza kwedlula kwimizuzu engama-30. Nebhetri lam selidanyaza uba hayi bo kunini u-D_V_D yanamhlanje. Ndifuna udunda mbonditshaja nam ngoku. Tyhini, ladanyaza ibhetri lam. Yinto seyindixelela ke leyo uba ha-a sesigqibile namhlanje. Nina nilale kakuhle, yonke into ihambe kakuhle, kakuhle, kakuhle. Okay, ndithini? Ndifuna ukuqaqaza ndiqaqaze ndirhorhoze ndirhubhurhuze. Xa ndihambayo ndithetha into nje abantu bazozibuza, I wonder besithini. Qha akho kwanto ifika engqondweni yam. Kunini ndizama ukusebenzisa amathambo engqondo ndizama ukucinga uba ndizawuthi ndithini xa ndivalayo ukuze ndilale kakuhle ndihambe. Akuthetheki niks, akuthetheki kwanto, kwanto kwaphela, kwaphela, kwaphela. Mic check 1 2, mic check 1 2 1 2, mic check 1 2 1 2. Uba usandimamele nangoku, ndicela uzundixelele ke uba uyithandile le vidiyo namhlanje, uyayithanda imayikhi, ivakala kamnandi okanye kuba ndisazama ukuyivavanya nje kwangoku ukuze ndiyibone uba isebenza njani. Isebenza kakuhle okanye isebenza kakubi, isebenza kakuhle okanye isebenza kakubi. Khandixelele, isandi sayo sivakala kamnandi? Isandi sayo sivakala kakuhle? Ndixelele. Ndiyaguqulela ngoku ke ngoku kolunye ulwimi. Ndiyaguqulela ngoku kolunye ulwimi. Ndiyabasizela abafana abanye, abandivanga noba ndithini. Angeke, angeke. Ndiyabasizela ngoku, ndiyabasizela. Ndiyayazi uba bandenza upopayi kodwa ndiyabasizela ngoku mandikhe ndiguqulele. Okanye ukhona omnye wabo ondibukeleyo, mandiguqulele kulwimi kolunye ulwimi bazondiva bethunana. Owu bafana, andibasizeli nina? Ndiyabasizela ngoku mandiguqulele kolunye ulwimi. Awutsho wena, awutsho wena, awutsho wena, ndiguqulele esiNgesini, ndiguqulele esiNgesini ke ngoku. So, mic check 1 2, mic check 1 2. How does the microphone sound? Does it sound good? Does it sound bad? Do you like the sound? Do you not? Hopefully you like it. Hopefully it sounds great. Hopefully it sounds perfect. Everything is great, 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 great. Yeah, that's basically it for today's video. Just wanted to do a whisper rumble video. A whisper rumble video, but the thing is, I don't know how to whisper rumble. So since a lot of people don't understand Xhosa, if I speak Xhosa, it will be a whisper rumble to those people. Inaudible, inaudible whisper rumble. But to Xhosa speaking people, guys, nondixolela. Kudala ndazama uthetha amarhongqololo, andikwazi uthetha into engekhoyo ke mna, nondixolela. Kodwa ndikhe ndathemba uba nani niyalithanda olu hlelo lwanamhlanje kwaye nazingca ngokuba ndithetha isiXhosa, ulwimi lwakwaNtu, ulwimi lwethu. Andinangxaki naloo nto, uyaqonda? Kuba xa ndithetha into engekhoyo nani nizondiva. Ndifuna sivane wethu, sifuna sivane, sivane. Ayikho into endicaphukisa njengotshomi, ndifuna ukuthi sifuna sivane tshomi. Ayikho into endicaphukisa njengomntu othi tshomi. Yho, iyadika loo nto. Kuba uba ngutshomi wakho nyhani umntu akho need yoba ude uthi tshomi. Andithi? Yeah. Thank you guys. I hope you enjoyed the video. I will call it a video. Yeah, do let me know what you think. Should I do more of this inaudible whisper ramble according to your understanding? If you don't hear Xhosa, do you like the Xhosa random videos where I just say anything, just about anything in Xhosa? I mean, I do, and I am a considerate person. I do sometimes translate every now and then, but every now and then I also feel like there are videos where I just feel it would make sense if I don't translate, and today's video was one of those videos. I hope you enjoyed watching it. I will catch you on the next one. Have a suggestion, have a thought, have a comment, constructive criticism, anything, put it down below. I would much appreciate it so that we can both be happy, and we, and by we I mean I, can improve and bring you quality content that you enjoy to watch, listen, and fall asleep to. Okay. Bye.